Ngiwulasicelo Lisa. Ndibhale kwaKhumbul'ekhaya bandifundisa ngosister wam owagcina ukuya ngo-2010 ekhayeni. Akafowuni, akathini, so ndiyabona uba lide lixesha engasabonakali. And into endifuna ukuyazi ukuthi uthini, like uzimiselwe ukuthinini, like njengoba edukile uyawuduka kude kube nini na. And okwesibini nokwesithathu utata usoleke ngo-2014 azange attend umngcwabo katata. Unabantwana abadifferent ke, abanye omnye useBloemfontein, omnye ngwaseQonce, but bonke abo bantu basebenza eKapa. Abo bantwana abo abamazi, bakhuliswa ngootata babo. Ndifuna uba ukwazi ke ucinga ntoni ngabo bantwana abo. Umhla ndingasekho emhlabeni, abantwana ndihlala nabo bona bazawusheka nabani njengoba kucaca uba akho nto azimisele ngayo ukuthi ahlangane nomndeni wakhe. Yiyo into endifuna ukuyazi, ndiyamfuna. Ndagqibela kuthiwa useStrand. Since ndagqibela kuthiwa useStrand and eStrand kuthiwa akasabonakali ke ngoku. Igama likasisi wam nguNtombizanele Lisa. Wayefunda ukuhamba kwakhe lo mntana ungabonakali kwakhe ekhayeni, wayefunda. Okay fine, kwabona kwavakala ukuqala kwakhe ukuhamba kwathiwa useVelkom. Wabeke ngomke eVelkom bakuvakala into bazoba useKapa. Kulapho ke ngoku aqale wabadibana nababhuti, senza abantwana nababhuti. Abantwana ndithetha ngabo angabanakanga. Andifuna ukwazi uba ucinga ntoni nangabo because abantwana bayakhula. Wake wabuya ngala 2010 utata was still alive ngoku ebuya. Wabuya nje kwaba right. Ndiyakhumbula wafika ngelanga leChristmas ekuseni ngo-2010. Hayi kwaku right, zangabonakala like nje kwangekho nto, kwaku right nje. Ukuhamba kwakhe after Christmas le ngalo 2010 akazange aphinde abonakali. Sathi xa simane siphinde sizama kulaa number phone ebekuyo akafumaneka. Lesiyaze besimane simfumana kuye bengasafumaneki. Khange siphinde sifumaneke ifone number. Uzanele bengumuntu othuleyo and umntana wokugqibela emantombazaneni kumama. Uzalwe ngo-1980. Bengumuntu othuleyo, umuntu onithi nje, uquiet. Yile nto izibuzayo niyenze bandibeka kanti ndibhalela uKhumbul'ekhaya. Ndizibuza lo question amba yintoni edala uba bekanti ngulo muntu unyamalele de kube leli xesha. Zanele ndinguNosicelo udadewenu. Kudala ndilindile ndithi mntakatata uzawuvela. Hayi ayahamba amaxesha awuveli. Ndiyakucela ke ndacela abantu bakwaKhumbul'ekhaya ukuba bandifunise wena. Kuloo ndawo ukuyo Khawuta ndiyacela uvele. Ndaba buhlungu futhi ndingakuboni isingcwabeni sikatata. Sikulindile ke phaa ekhaya futhi uyobeka ilitye kutata. Ingxaki yam ukuthi njengoba undazi uba ndingu like ndim okhoyo phaa ekhaya omdala, abantwana ndinabo apha. Xa ndinohamba emhlabeni bawusheka nabani? Uyazi uba imeko yethu asinabazali, asinagogo. Ndiyacela abantu baseKapa othe wambona uZanele, ndicela afowunele abantu baseKhumbul'ekhaya. Is either uyafowuna okanye uya-emaila okanye uyabhala uZanele Lisa ngwasezadungeni enkungwini kwakwalisa ifana.